Agtultuloy a paningipaay ti tulong kadagiti na duma-duma a sektor gubway paylaeng tinangato a presyo ti gasolina iti napalabas. Batang itangal daw, dagiti mannalon. Iti sidong ti Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolks Program ti Department of Agriculture. Pakabuklan at 23,841 ti registered ti RSBSA a mannalon, partikular dagiti agmulmula ti pagay ken mais ti benepisyaryo ti nasao a programa. With regarding this distribution ti PAF nga kunada, Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolks, in support iti nangyari nga fuel crisis tayo the other month. Dahito ikit in support ko iti livelihood da or the other kailangan da iti farming activities da. Times of crisis, in times of calamity, usually di maragsakan tayo damot ti government for that in support. Pakabuklan a 55.4 million pesos tinaito ding para ti probinsya. Dagiti nabigbig a benepisyaryo ket dagiti agtaltalon ti 2 hektarya agpababa. Karaman ditoy da Flor de Lisa, manipod Bagalay Tayum, ken Remedios, manipod sa Paak Bangged. Agpada dagiti 2 a rain-fed, wenno mang namnama ti padanom manipod todo. Numan nakapatraktoren ni Nanay Flor de Lisa, kaputi kinaawan ti todo, saanen ang nakamula ti mais iti kalabes. Ang kami nakamulan, ngam dati agmulmula kami numalpas ti pagay. Ngam ti deto yun, ang kami nakamulan tawam ti todo nga pulosen. Asano kayo nga napektaran di pa napangato ti presyo ti petrolyo? Ke digite para kami ma'am usarmi nga inandaw. Wan traktor, agpatraktor kami mat, kaya kami mat ikuliglig kasi di nga talon kami. Pagay ken sanjamet timulan ni Remedios, iti pakital talunan na. Numan pa'y ada katulungan na akulokol, karit met kadakwada tinapalabas tinangato a presyo ti gasolina. Ada kami kulokol mi pagalalami ti no sandyan ma'am kulokol ti usarami. No kulokol ko nata ba mag-usap kayo ti water pump? Uwan ma'am. So yung water pump Masapon na ti krudo, gasolina. Ikarkarigatan mi lata abastahan lakang maksi jamula. Tipido ba ma'am no imbes nga every other day nga sibugamon ako every 3 days kasyayan. Angkot nga mapektaran yung mula, mami? Haan mo't ata no sibugamon amam ke lubos-lubos nga ado ti sibugmon. 10 billion pesos ti allocated fund para tinasao a programa. Ken 2,325 pesos tinaawat kada benepisyaryo itintero a pagilian. Ke di dati ke no sumangpot ti panagtutudo so mo ti panagtalon mi kiso ti pangyusaran mi ma'am. Paggatang mi ti bugaso kada no danto danom na deje pagpakunutan mi ti danuman so ti pagkuha mi ti gasolina. Dakkel nga tulong na kanya mi daytoy nga mawa mi ta ada usarop mi agpatraktor agpakuliglig tangdan nga paraep ma'am. No adda ma'am ke haan na ma'am dilaengen apakay pakaabutan nan ma'am no para traktor sulati pakaabutan na ke other expenses aga ikarkarigap takto bulaengen amam nga. Mabigbig dagiti mannalon asanggir ti ekonomiya. Banag nga ingunam-gunam ni Congressman J.B. Bernos kadagiti mannalon ti probinsya asaan a mabalin nga awan ti tulong a maipaay kadakwada. Ano adda pagimbagan nga aggapo international saan nga mabalin nga awan ti bagi ni farmers nga tagabra. Dito ti kayat po may gulang-gulang kada kayo. Noan niya dati maawat yung nga farmers ito abra. Isuman laeng iti maawat dagiti farmers kadagiti dadto mga probinsya. Di taramente nga Pilipinas. Iso nga nyo ibaga nga basit kada kayo. Gapwen ta iso iti inted iti gobyerno nasyonal babaen iti Departamento de Agrikultura. Basta iti panamnamak kada kayo nga probinsyan. No adda iti gobyerno nasyonal para farmers. Saan nga mabalin nga awan ti bagi ti farmers nga tagabra. Ti cash assistance aranta ang makatulong ti panagrecover dagiti mannalon ket agpada a kaligagom unay dakong JB ken Kongching Bernos. 4,000 a mannalon manipod iti ili ti Bangged, tayom ken Peñarubia tinakaawat itang aldaw. Ito magipakita nga dahil tayo yung gobyerno nga tumulong, mag-isakig, ken magted
iti ngayon nga adda nga pundo tayo para iti talong ken iti pagkalat. Agtutuloy ti cash distribution kadagiti da dumapay nga ili aging gainton Biyernes. Dahito kami nga assistance kat naka-focus more on rice, kan corn farmers. Kat iso nga ti pondo nga diya kat nagabu iti program ti rice kan corn. Ti other farmers nga man nga may kandito kat adamot ti sumarsarunong maitito kadagitoy agtaltalon met HV, jay aquatic crops, ti vegetables. How about the fisher folks pa? Ata na tayo dito. So far, ito ti more uray ti kwanmati maitid ti before for the fisher folks. Kid daw ti DA, ti panang-update kumadagiti manalon ti RSBSA registration da. Nakalukat ti opisina ti Department of Agriculture iti Calaba Bangged kadagiti saan a makaala ti cash assistance ana ito ding ita alawas. Jessica Boreta, Balitang Solid North.